Amen. Mechaw enede we Kristo Yesu din mu menim se wo ho ye Awurade nshaw enede so Awurade se me no nkyɛn kwasɛm bio iti me no bompa ne iti Awurade se Awurade da wasese ne de wo de yankwa kyɛ wakra so aban ba ti ase da wase bebre edo mu wo ma biti wase me mpa ebon se be kasa kyerɛ wo ma wo Yesu Kristo din ebrekete kyerɛ be ya bosomani bia ma wonti wo mantie wasem se wo munma wo Yesu din da wase so eti wo Yesu din amen. Nyameba metia obiu Awurade nsha wate ene de Awurade se me no ncha asem bi atifi asem no se aboa no ahyenso the mark of the beast asem we asem emu ye duriye eye huntasem jese onyankopon bie socho anase onyankopon ma wo mu ye anyesa obekan won tiase asem we ya asem anase nkomsha Bible na kato eye onyankopon nam eye ne nakoa Yohane so ema ye nyaaye ewo Bible yi mu na Bible yi mu asem na so ye no kre enti se eye onipa bi se eye story bi kekene mamu a ene onhwe yi se the Bible na kanyine bebe pepepepe na asem we mu oturiye enti ebekomu ne ni ati ase na yetumi adwane age ekra nkwa wo Yesu Kristo dim ka amen pam na Bible na me ati ase se ebi be duru a ye be hyeni panson eye aboa bi nkontanto ano se do me ehunu ntime na okan Revelation chapter 13 verse 16 to 18 edise umatidu miense imudu si akopindu wotwe no when I atemu mu nsem aweyemre because emre wo mu ne emre bone eye atemu mre mu ne wo emre etwato mu ne wo eno tine de waja pese me no che eye atemu mu nsem na wunu de eba ni bi na asase metro say eye this mark of the beast na koso eye dwuma yehunu nipa bi mo ma twetwe 666 egu eye omama so ebi atwa egu ansechi ebi atwa egu osrem ebi atwa egu wafuru so waye ne tattoo nanso no kwatsem ne se eye ewo impact na waje na nipa ye nipa se ye twetwe onyankopon abrofo ni bi eye won so wo twetwe onyankopon nanso nim se wo bo eye kwan ato ankasa watem wani anase wo huo kwan ato tinyame ba wa wo Kristo ni ma wani na ho ebiase na ye beja ayesum ayesaka wa wi ababi aduru no ya behyewa mo ayedie wompese wo be ya behyewa mo wapu Yesu ya behyewa mo wakojam ene na yakoso no because wo hunu sese wo mo de ba eye kwan so ye de sign ma wa na ma kene ma wa nipa bebre awe beka so ye nye nipa betwane enti se ni ye fa eye kwaniase bia so ma nipa age ye fa kwan bi so nye beti ase ne be hunye tie ka Revelation chapter 13 verse 16 to 18 ye tie ba desem osen na omanketwa ni akese adefo ni enyafo adehye ne nko nyina pene ma wo hye won agiraye won sanifa ana won moma so osena so obi ntume nto anaso onton dise de wo agiraye no ana aboa no din ana ne din kontan kyere yenko amen nyame ba what is one kan oso obi ntume nto obi nton dise de wo aboa ni din agiraye no ana ne din kontan kyere ewo ne moma so ana ne sanifa so what is say odofo asemi mu oduriye ana me ka chose omo ne sese ye kase ye ba ne mani pa ye se bebrebe ye so onye enti se ye de fa vaccine bia eye COVID-19 vaccine mu ni pa jedia sa eye vaccine ye ni pa bebre we no waje eye mark no waje eye design no waje 666 no huye hu na me ba ewiase no sese bibie no a eji echinye se ewiase na wiye enyemu ne ye won bibino eji echinye anase ebemo nipa adwan tanta se ewiye mre no enyemu ne ye won emu ne ye nan atemu mre mu ni atemu mre na tu ewiye bre na duru eti odofo di na woye ebeyo hweye sesonwusie se yo so gina wa hweye no anhwe ase odofo atemu mre na duru mark no nipa eje yes company form mo jen nkura dehye mehwu no ye Facebook say employee de nkura ne vaccine ba na wo de radio admo bia memu ahunu ye videos ni pictures ni bi na wo de wani ahwe bi
no nyama e chiri dia dance se emre na mu ne won ya ye ma nipa jisa eye makam yesen kurade nyina ya yaba enkurade ya yaba enkurade nyina so ebe uje eye vaccine obewo bi me no obeti eye makam na ye mi ja bebrebe na nadwe meso saa me bra wo saa me pompe na misu che rade se erade eti we nyina ebe ni paso na me yam se rade to ra me ya beto na emu na rade mama nya ntia sese enyo no na di mani pawo anase ono na mani paati o ne mom nipa ne yan kasa ne ya adwene se ye pe because enipa aye wa adwene se ye bedi eye honam ahonya di echi ye bedi wiase akono di echi ye bedi afefe di echi enti yan kasa ne ye de ye presa de na fa because enipa kasa trase ya je iPhone 13 aba ye se wonye eye vaccine no ye nwo ubia untumi nsufo no because phone no an kasa no ebe busa wo se wa vaccine no ansa na lock na bie wo de card a e kire se wa vaccine na kira e na eye sa lock na bie na so won kire ya phone be pro alarm na se pro alarm na te se wonye ye na pro alarm se police for mecho the phone na nka se be free police amount it is a wo bi na woni eye card no a lock ni bie e be free police amia sa be choke etene se ye nipa kase ye phone no ya kase ye bra ye panye no se nipa ngo na be ya nyankopon ebufo bebe nipa so se be atemu ne beba eti se ye ni e bra ma atemu na bo na se nyankopon kase na e pre dia be ne ya kase ne e pre ya mani sifa kwan no hye nipa o mani ampre se nipa se be nipa be ye di nyambempe se be nipa be digi mark no nipa se be yo ayo se ma wo vaccine me ye free wana wo so vaccine bia yare no afi entumi nya no bebra won so yare ne nya won na kire wo se vaccine no ene ne betumi esi eye covid-19 no kwan na mum omo no e fa sa kwan no so de sa eye coronavirus ne di corona ni penya ye di keni penya obum omo fa no so ne di amani patch mark no because obeka so me ma ngopane na menya yare ni bi mewu ntie na mawo enti wo dia eni afede won so untumi nya na so etese o unya wo pe untumi nto untumi nton untumi nkwa asori untumi nkwa bank untumi nkwa aye supermarket jisa wo sa card ni bia na wa pani ni bia ansa na nye se sinamra na nye bia no eni mo no ka se obi ntumi nto sa so obi ntumi nton je di owo ejire ya na aboa no edin no ana mi konta ntwe no enya no a emu asede no ani ya fa ne sa ya dane todofo wani amre no mo ani anawa unu beje ate se iPhone aye ya ba te so obi bia be so iso iPhone 13 eta so ko panie no ete so agi 666 no todofo eni ye nwo panie de ye nyusu bi ne so ye nwo ye sudi because ye nya ya de se ye ba atemu oja bi ma koda ye ko heaven enti ye mi animre ye mi ni na ho na ebre boni mu ne wo no mark no eko no amia de so bibi obeje no so no oben fanya kopon obenum ni abufo kuruwa munsa na wa hye ne jenjenjen no no nya ho me ko ye be kan to de am to akenkan sam so ase ahana nyansa wo de wo adwene mu aboa no kontanto ano na ye onipa kontanto ano na kontanto ano ya hansi adusensia eye 666 Nigeria for aka say the second week of September wa wuni vaccine wo bia wuni card na de be kire no untumi nya de enko bank ko iska untumi enko asori untumi enko mosque afeso so untumi enko to ade untumi enton ade untumi nya hwewo enye da asem ye kan no enye no apepepe so bioni ejira ye na abo ani di no untumi tonton pepepepe sana France for so aka say dono so wan wo vaccine na woni card na e kire se wo na wo de be kire mi nso wo bi no ono so ontumi nto ontumi nton ontumi ko asare ontumi nya hwe ontumi nya adwuma enunti France citizens ni bi ye demonstration because omo so omo pene so na so moment ya pass that law no kwade e be ye gboni ni nyina eba I tell you say ni nyina wo implications kese ni enwo e bi do be je kese ye baka so anya ana wan wo pane no a ana woni card na ye betwitwam ye di bi betwjem ye be yi pieni ni na so wo ye ba ne ye betwa anza kakra ne ye twa wona kakra ne ye twa ba bi ye be ye wa yakayaka de odofo enuma e be bana no aten ate ye be wuro bi mpo eti mo ma de akere won
to say eti minya Kristo ni se so gya hwenie no awe ase enya agudi baby adunu ebra so se mahu no ko ebra so se ka no kra ne kyerɛw no me se ne hu eno ma Bible no kae no se ebekoso no noa ne ekoso yi Everade ma minya vision bi na vision no me wo se eye nipa miensa bi o ma je mark ni bi te se me kyerɛ wo se no ma wo panie ni bi vaccine no etina me ko mo nkyɛn ɛna me gye o mo card no na ɛwɔ na ne nya me kyerɛ mo ye vision mo se hwɛ barcode bi wo ho na barcode me wo se ase na spiritually no numbers go bebrebe ekuo me wo 6 wa 6 wa ne etense so 6 we 6 we miensa say eye mark no eno no say enye 6 miensa na hu yi ne se we next one dey eno so me we mi so no so dey 6 no 6 no wo so dey 6 ni bedia we so dey bedia third one so dey mi hu ye say no so sa 6 miensa ene etense enye 6 na no yes that barcode no do be hwe ti no bo se big da ho kia code da ho now so physically in there so COVID-19 vaccine one now so spiritual no yes some mark in the munam okay etimete me no meti obi dia hweye obi a wo bi ese mewe na mewe na da eye code no da ho ampa no mos pana che say the near the television no ya pa I tell you say obi bi o vaccine why the one che mark no aboni content chere waje 666 no eti Kristonia woso wosum nyame hwesu ne sum ne yo wa wudi akromu animre ne sum ne yo ebraboni ne wo wa wudi mprache ne atwaman no sika na di akire wo di nsemunati a wudi wuni adaje ma Yesu Kristo wodwuma nkwa ne hiawo enema mfa so mre wo nkwa asore eyo se bia metene fie ma kwa ebe no asore ko ni nya aka ho ade na wodwuma na wo ye no ntene fie na wonye ade na wo yare mo ntene fie na Dr. Mary na hospital ade na nursing training na wo ko no school na wo ko no ntene fie na afi ko school dem e kire say asori dem na wo ko no e kwa kusu nyame asem e cheche ni na account ya e bua nkwaje na say account tu nkwaje no ani to ye cheche wo kwa kusu nyame asem go no na obenye deliverance wo be nyame beti nyame nka nyame wo ho ko so na de ne nkwa ne nkrofo asi wo ti woni mre na preye wo nya kwa wo Yesu dim amen anuti yankan eye asem bi so Revelation chapter 14 verse 9 to 12 into the Bible ne kan say no for to so me ansa di won achi de ne kase tiem say so obi koto o se so obi koto aboa no ni woni no na oje ejira ni di sinimo ma ana ni nsa so a o so no na obenim Nyankopon abufuo nsa wo hwe no gene gu na abufuo kuruwa mu no bie na wa hye no ayayade oja ni sofi mu abofo kronkron ni eye adwama no anim o se na wa ayayade bisie be fro soro daada na wona obekoto aboa no ni woni no na obi obeje ne din agira ye no enyo home awiane anatwo amen ati de wakana sama na me kana me se me kana nu nie so bibi obeje agira ye no onya home awiane anatwo o se sai nipa no odo betu eye ojataje ma eye sofi wo mu no ati betu ojane sofi mu etodofo ebreboni mu ne wono awo pane bi wa ya foso so wa wani ate ko pane no o ji o mark no feni ye se die unhunu ebre bi ba ya be hye nipa implications ni ba physical se obe hu zini na be nipa bi jan you se be because eye 666 no ene ni page bibia wa nyi no tumi tonton obi obeji so no hey be fire ya die mu o so nyo me awiane anacho what onyomen ewiane anajo obehuna mane obafa ya de mu ya me ni mro Kristofo wa wasafi Yesu moko ewiase wa wasafi Yesu moko Yesu bi enkwaje ni mu okodi eye abososumati ayo Christianity enkremusumati eye okoteti no Hinduism eti no enkwaje ni ho Yesu Kristo so me no kwa no ko bi ko ejaje so na so John chapter 14 verse 6 na de na wo safi Yesu mu wa wo sun Yesu Kristo brani mu na ejedu na nya wa bio enye ese edi semu sisi e kanu kwa na chiro Yesu me na kwa wa mani ma wunya kwaje wunya wo me ma okra be huna mane ti ade wo ye no ne ja agudi no na sumbie no kwaje wo mu Jehova bete ni nyina wo mu tina sempan mu na wo nam cheche bi hunu mu wono dini cheche fu bi echi se me na media na he cheche papa ni Yesu Kristo cheche eno
no so beti Yesu Kristo asem no beti so obeye the Bible na ka bedi so no se no sim se ready we dey because so no mo wono e meja pede oye ready odi photo for ss come tisika charge ni pepuni papa so wonya nkwaje nyame ma no amamo ye hunse nyame bu aten omutu so nkwaje bebon ai to de wo twa wa be no wo yense munu no sacha wadweno hwe Yesu Kristo bra nkwaje nim se se na enende na ye nkwaje dama da be wo na bo so a mistake da be wo na bo so mo why tinyame ma na mama true dini hwe ni ye enipa ejra wate nipa be pre na eje ma ki na ma ki de onua obaje de due because Bible naka tiemi eni na ho ni reye e wo Yesu Kristo di amen na no ka se Revelation chapter 7 verse 2 to 3 o say na mi no obofo kuro na nkopon oti ase no so am say ofre we pro ye eba o so de kese tiem say chire o so no de ne kese tiem chire abofo ba na ya waso wama won kwan say won ha asase ni epo no say mo ha asase anayepo ananyo kosisi ye die je be sisi nyankopon kwa mma so amen onyankopon de ne tine ma ne ma enuti asafa wo mu no bibusa wo say saa so anu no anya bi saa jira ye na ye nyankopon so anu no nyankopon jira ye di sini kwa mma so ye di so mo ma so se de eya omane hye ni pa so sa ne nyankopon so hye ne ma so na wa so de awotim ya hye wo so eni ye mekanfo gentle ministry prayer camp mawo ibu Ghana ba bi ekumase ba bia wati ye de wrade nam na kwa ma bese so ya no it is tabia na ye Christmas convention gan onam so so ya no ewa apra na ujani mununkumu ati pana munukuni jema ye nyankopon so ano ati ni nyankontomu etuni sa so ani bia wunya nyankopon dia enmane nya se bia tem dem ka se ba na no ka se ba na mya no me dem so fra be na wa sai je no nya bi unim empo enwasem ati nyame nam na kwa bi so ano efe ni create my best bishop Emmanuel other gentlemen stream prayer camp no a bit of four tuanamon hwehwe ye tira kwan enime nkasa frɛ me chat me comment na Awurade na me nso ne esi Awurade di focus ni bishop kesi na wo so nyanso anu bia ne sa wonyanko se da mone ene ye freemason for eye wiase sudifo bi so eye nipa no sa ne Nyankopon so ne ma no ti ba bia wo no asoma wo ti no asori a wo ne se so wa no pre ne benyanso anu bi bisa wona woni Nyankopon so ano otumi Nyankopon ayini Martin to sa wona wona so ano no ono te so woni ni me so ano pe wi anya na ju wona be ko so anyimamu woni so ani bia won so anyimamu odofo e de pre ne nyanso ani bi be se ka no ka chew me mo no kra wonya memu na Awurade Nyankopon be chew nkwa e de pre so ano no Yesu Kristo no kra mu no nya won ya ma kra wo Yesu dim amen sana no ka se so Revelation chapter 16 verse 15 e dey say what you say mudu no o say Yesu na ka se o se hwe me ba so wifo nhyane de ɔwan na ɔhwɛ ne ntade so na wanante adagyamu na wahunu na wunuwo amen sin nhyane de ɔwan na ɔhwɛ ɛyɛ ne ntade so na wanante adagyamu nipa bebree abɔ adagya wo dress ni na mo abɔ adagya ati bebree abɔ adagya wo ɛyɛ Nyankopɔn anim because of bɔne mugya hwiego wiase onyadeɛ nsuano a waso ɛkyerɛ na wakyento abɔ adagya Nyankopɔn anim pre ne nyankwagye pre ne udin kwankwan manum na udin kwankwan manum a obre be kwa odofo udin kwankwan manum udin kwankwan manum udin kwankwan na pre na udin kum we gentle ministry prayer camp na Awurade na kwa ma be sumwa na udin kwankwan manum because kwaje emre ni Awurade nam na kwa so je ne mankwa uni kwaje be bi atin kwaje no pre bra gentle ministry bra na be kwaje waduma ni nyo je ma okra na obre nya kwa Awurade show Awurade tenim cho o mani siwie so etin kwasemi e Yesu Kristo amen ya friend Pastor Paul said him come gentle ministry prayer camp me so we are like na show Facebook and YouTube like it me channel no so na subscribe na Awurade be show Awurade tenim cho no mani siwie Yesu dim amen.